ายกรรมAcrobatie Aerobic กรีธา Atletica BadmintonBadminton ความสมดุล Rovnováha ลูกบอล Míč Baseball Basketball Košíková Lůk biliard Kulečníková koule Biliard Kulečník Můj Box Tung mư můj Boxerská rukavice Kaj borihán Kalestenika พายเรือแคนนู Canoe แข่งรถ Automobilové závody Akrobacie Aerobic Atletika Badminton Rovnováha Míč Baseball Košíková Kulečníková koule Kulečník Box Boxerská rukavice Kalestenika Kanoe Automobilové závody
Thank you.